Ég vil bæta umhverfi okkar á skynsamann hátt þannig að það hafi jákvæð áhrif á aðra þætti. Til að mynda gera miðbæinn okkar miklu meira aðlaðandi. Það myndi auka lífsgæði fólksins í bænum og hafa frábær áhrif á verslun og þjónustu sem hefur átt undir högg að sækja. Ég vil einnig leggja grunninn að margskonar iðnaði til að mynda matvælaiðnaði sem ört vaxandi. Við erum hérna hliðin á flugvellinum og erum þess vegna með gríðarlegt forskot á aðra. Ég vil ekki útiloka framtíðarmöguleika með einhverju óðagoti og eftirgjöf í umhverfismálum. Við eigum flott börn hérna í bænum til að taka við. Við verðum að standa í lappinnar og vanda okkur og gefa þessari kynslu og tækifæri. Þau verða nefnilega mjög líklega klárari en við.